Abeebembezi nibagira ngu gavumenti neeshohoza sente nyingi omu kwombeka amarwariro n'okugura emibazi kandi obwo harimu endwara ezi abantu baakubaire nibeetantara bakabura kurwara n'okuza omu marwariro. Niinyenda kuteera omuranga, omujungu naagira ngu prevention is better than cure. Hariho endwara ezi abantu barikubaasa kwerinda. Hariho endwara ezikuruga omu burofa for example, endwara ezikuruga omu miriire mibi. Okashanga abantu nimurya ebintu, nimunywa ebintu ebi mwanywa hati ebyo byonka bibareetera ki? Oburwaire. Mbwenu niinyenda kuteera omuranga abantu mwena abariyo nibandeeba abari okwo, mwerinde, mufe aha by'okurya bi muriyo nimuza kurya n'eby'okunywa bi murikunywa ebimwe tibirikusaanira kunywibwa. Aha na bwanyima beegwireho eirwariro eri eriri aha rurengo rwa Health Centre ya kana ei abatuura bashabire gavumenti okucondooza aha bashaho abafere. Department of Health ekwatagane like me when he says international we talk about standards international standards turabe nti waliwo ayogedde nti omulimu gwe gwa gwakurambula simanya yani mubogedde which I would call monitoring and evaluation these clinics which are in the villages mani tuyambe they, they must be checked especially the, the laboratories. N'eddwaliro lino tubashuwalinze tugenda kukola enteekateeka tusobole okulabika n'eddwaliro lino nalyo tuliteeka ku pulogulaamu eyo whereby nti nalyo lisobola okuyambibwako mu ngeri emu oba endala lisobole okuyamba abantu baffe kubanga liri ku kkubo. Kya Mukokoma kifunye eddwaliro eddene bwe liti ate nga ligenda kukola ku ffe ffennyini abataka ba Mukokoma. Nga Lyantonde tubadde tulina ekizibu olwa ddwaliro lyaffe eddene erya Kasambya Hospital olw'okubeera nga libadde lirina omujjuzo olw'likozesebwa disitulikiti ez'enjawulo eddagala lyaffe lyonna nga bwe balireeta weesanga nga ligenze mu madisitulikiti amalala. Abatuura bakoreise akaire aka kworeka obundi buheereza oburikubateganisa omu kyanga kyabo. Kyetaaga ebintu bingi kubanga tukyazimba, tukya installingamu machines era tukowoola gavumenti okulabira ddala nti etukwatirako tusobole okumaliriza abantu bafune obujanjabi obulungi. N'amashemererwa maingi kwonka ekizibu eki twine omu kicweka kyaitu kya Mukokoma n'obutagira amashanyarazi kandi turi haihi na Lyantonde kandi turi abateezi b'akaruuru tukabura kutunga amashanyarazi omu kyanga eki nimureeba ngu Mukokoma ekuraakuraine nimureeba ebizimbe ebijwire aha byona kwonka titukatungaga amashanyarazi. Gashakwa Sandeke William.